tegelikult ma olen alati teadnud, et ma tahan õppida kunstiakadeemias ja tegeleda uudsete tekstiilidega, aga mitte kunagi ei osanud ma arvata, et ühel hetkel pusserdan juhtmetes, tegelen elektroonikaga lisaks, ühesõnaga tuleviku tekstiilidega, mis hõlmavad endas mitmeid erinevaid valdkondi. Lapsena ma olin alati pigem selline vaikne jälgija ja unistaja kui palju kaasarääkija või eestvedaja. Ja siia maani meeldib mulle jälgida igapäeva rutiini ja elurütme. Ja tihti peale just selles peituvad nii küsimused kui vastused. Aga mulle meeldib jälgida ka visuaalseid mustreid meie ümber. Näiteks Moosi Black Cloudinal on minu mõelest täiesti õigel kohal. See on osa aja mustrist. Ja disainerina meeldib mulle jälgida inimeste käitumismustrit. Näiteks lennureisidel meeldib mulle vaadata, kuidas inimesed selles ebamugavas situatsioonis toime tulevad. Ja tegelikult see pakub mõtteainet, et välja töötada võib-olla uudseid lahendusi, mis aitaks seda aega siis mugavamalt veeta. Ja teekond, ükskõik, kas siis on see lennureis, bussireis, ühesõnaga teekond ühest kohast teise, võib-olla ka lihtsalt ootaaeg, on tegelikult väga oluline aeg, sest sellel hetkel on mõtetele ruumi tekkida. Ja just sellistel hetkedel tulevad kõige paremad ideed. Samas head ideed võivad meid tabada ka üksi maantel kõndides või inimrohkel linnatänaval võõras kultuuris. Või vanaemaga rääkides, kuulates tema muresid ja mõtteid igapäeva elust, märgates tema veidreid harjumusi, mis on aja jooksul kujunenud. Igal juhul kõige tähtsam on märgata ja kuulata. Ja tegelikult on vastused meie ümber. Ja see on üks hea tunne, kui sul tekib alge või see mõttelõng uueks ideeks. Veelgi kirjeldamatulm on see tunne, kui sellest ideest teostub ka tulemus. Olgu see siis muusikapala või mõni valem, või siis disaini objekt. Ma olen tegelenud nende muudsete tehnoloogiate ja materjalidega juba päris mitu aastat, aga seal juures ei ole kunagi tehnoloogia olnud eesmärk omaette, vaid see on vahend, et oma ideid ellu viia. Ja vahel on lihtsalt asjad palju võluvamad. Kõige esimene elav muster, muutuv muster, mis ma kujundasin, oli laudlina, mille muster moodustabki plekkidest. Ja kui sinna aja jooksul need juurde tekib, siis see on just nagu osa sellest ja see saab omasemaks ja muutub unikaalsemaks ja palju väärtuslikumaks aja jooksul. Selt edasi mõtlesin ma, et materjalid üldse võiksid kuludes muutuda meile omasemaks ja tähtsemaks. Siis ma mõtlesin materjali peale, mille muster on nähtamatu, aga mis aja jooksul ise välja ilmub. Kas siis, kui sinna plekke tekib või kui ta kulub. Ja need on kaks sellist esimest tööd, mille puhul ma tegelesin muutuvate mustritega. Tegelikult on ju muutuvad mustrid kõikjal meie ümber. Igal sügisel lähevad lehed kollaseks ja minu mõelest on väga põnev välgida viljapõldu, mis on nagu ekraan, mis kordumatult muutub kogu aeg. Ja selles on mingi rahulik võlu. Ja tegelikult see on ju meile selline omane keskkond. Ja ma otsustasin, et sooviksin seda sama rütmi tuua tagasi linnaruumi ja elukeskkonda. Võib-olla ruumidesse, kuhu loodus ei jõua, võib-olla ooteruumidesse, võib-olla haiglaruumidesse. Ja siin on näiteks üks kangas, mille muster ilmub ja kaob. Sõltuvalt siis sellest, mis toimub seda ümbritsevas ruumis. Minu arust on ka mustril oluline funktsioon, see on ka mingi info edastamine. Ma tegin nimelt samblike mustriga kanga, mis annab teada õhukvaliteedist ruumis. Ehk siis ta annab teada millestki sellisest, mida me oma meeltega võib-olla kohe ei taju. Ja sealt edasi olen ma töötanud uute materjalidega ja lähenud neile päris mitmelt küljelt. Et üks võib-olla üks tuntumaid on materjal sümbioosis,
mille tegemisel me teen seda koostöös Ester Osvaldiga, kes resideerub New Yorkis, nii et me töötame Skype'i vahendusel pidevalt. Ja see on ka üks vahend lihtsalt. Aga me töötasime välja materjal sümbioosis V, mis lähtub taimeraku struktuurist nii oma ülesehituselt tehnoloogia poolest kui ka mustrina. See on materjal, mille valge muster võib sinna tekkida ja kaduda sõltuvalt muutustes ruumis. Et kui seda katsuda näiteks, kui seal lähedal on inimesed, siis see muster vaikselt kasvab sinna peale väga aeglaselt. Või kui heli muutub tugevamaks, siis see muster liigub. Selt edasi mõtlesime me jällegi ooteruumidele ja sellele, et ooteruumides, võib-olla ka haiglapalatites, võiks ka keskkond vaikselt muutuda. Ja selt tekis idee teha vaip, millel need valged jooned liiguvad. See võib olla tegelikult mis tahes muster. Ma näitan seda video pealt. Ja tegelikult seda materjali ongi, seda on ka raske võib-olla seletada, võib-olla ka video ei aita. Tegelikult annab kõige paremini edasi seda tunnet, kui seda katsuda ja näha tõesti. Sest et seal ei ole tegemist projektsiooniga, vaid see on puhtalt materjali sees. See on kõik orgaaniline. See on koosneb mitmest kihist. See on 100% vill, kus sisse on integreeritud hõbedega kaetud niidid. Mis on need valged jooned, siis, mis sinna vaikselt ilmuvad. Ja näidates seda erinevatel näitustel võib-olla pigem kui installatsioonina, sest et tootest on veel asi kaugel. Ehkki tundub, et tuleviku nii-öelda, tehnoloogia liigub just sinna suunas, et nutikad asjad on meie, nutikus on materjalides meie ümber. Aga nii, näitan edasi natukene seda konstruktsiooni, et põhimõtteliselt koosneb ta mitmetest kihtidest. Need on kaetud materjaliga, mis reageerib soojusele ja niidid seal sees on programmeeritavad. Ja kui need niid sisse või välja lülituvad, siis ilmuvad või kaovad valged jooned sellel. Ja siin on näha natukene ka elektroonikat, mis kõike seda juhib. See on tegelikult imepisikene. Ja siin on näha selle elektroonika evolutsiooni, mis me oleme ise välja arendanud. Ja heatit, mis on siis see valge, väike mikrokontroller, on olemas ka tootena, mida inimesed saavad kasutada. Ja meie jaoks on huvitav olnud just see, kuidas me esialgu nii-öelda disainisime selle materjalide programmeerimiseks, aga nüüdseks on meiega ühendust võtnud ka inimesed hoopis meditsiinivaldkonnast. Inimesed, kes tegelevad näiteks õllepruulimisega, kes leiavad, et sellel väiksel vidinal võiks olla hoopiski teisi funktsioone, kuna sellega saab programmeerida palju enamat kui lihtsalt tekstiilid. Ühesõnaga, meie jaoks on väga oluline alati ka vaatajate tagasiside. Ja inimeste jaoks tundub esialgu selline aeglane muutumine väga tavatu ja nad ei jõuagi võib-olla tihti ära oodata seda muutust materjalis. Aga kui nad nagu ühel hetkel tajuvad selle võlu ja sellele, et ta tekitab, just nagu võtab aja maha, siis on tekinud sellest edasi veel palju huvitavamaid ideid. Ja disainerina minu jaoks on ka põnev, kui asjad liiguvad näitusesaalist päris keskkondadesse. Ja üks töödest, sümbioosis Voxel, kolis üheks kuuks sisse New Yorki Simiaki poodi. Ja siin ma näitan ka videot selle kohta. See on selline modulaarne, ka siidist ja villast koosnev materjal, millele saab saata läbi interneti erinevaid mustrikombinatsioone. Ehk et see eelmine pilt, mis ma näitasin, põhimõtteliselt saab telefoni teel appi kaudu siiastada mustri, mis ilmub siis seinale ja siis ta vaikselt animeerituna jookseb seal. Ja meie kui autorite jaoks on ka väga põnev jälgida, milliseid sõnumeid või millised kujundeid inimesed sinna saadavad. Üks põnevamaid oli, keegi oli kujundanud oma nii-öelda kirjatüübi, kirjutanud Good luck with this. Nii. Ja siin on natuke näha ka seda tausta, mis moodi see töötab, et ta koosneb sellistest kuusnurksetest moodulitest ja jäljendab siis mesikärja struktuuri.
ja siin on lähedalt, et lisaks sellele, et sinna tekivad jooned, reageerib ta ka kehasoojusele, mis tõttu siis on võimalik sinna ka käejälgi, et mis inimestel alati tundub esmapilgul nagu palju, palju põnevam ja elevust tekitavam kui, kui see muster, mis sinna tekib. Lisaks oleme viimasel ajal võtnud endale ka väljakutse tuua sellised natuke pöörasemad ideed ka tavakasutajani ja loonud patjade kollektsiooni, mis reageerib päiksevalgusele, mille muster ilmub, kui päike välja tuleb. Sinna kollektsiooni kuuluvad ka padjad, mille pealt saab mängida audioraamatuid või mis tahes audiofaile. Padjad, mis helendavad katsudes. Või laserlõikuses töödeldud materjal, mida annab voltid erineval viisil. Ja kõikidel nendel asjadel neid võib võtta kui, ütleme, võib-olla luksustooteid, aga lisaks sellele oleme viimasel ajal hakanud rohkem tegelema ka koostööd inimestega teistelt valdkondadelt ja leidnud, et sellel esialgu mängulisel materjalil on ka hoopiski olulisem funktsioon. Näiteks võib seda kasutada õppevahendina erivajadustega laste jaoks, kes õpivad siis põhjuse ja tagajärje seoseid. Ja ma peaksin väga oluliseks veel mainida, et kõige tähtsam on leida inimesed, kellega koos töötada, et asjad ka ellu jõuaksid nii-öelda. Ja ma olen väga tänulik, et minu elumustrid on mind kokku viinud selliste toredate inimestega ja siin on vaid mõned nendest, aga ma arvan, et koostöös peitub jõud. Aitäh!